Díobh maidin fáilte arás nó fáilte. Inniu tá mé chun vlog a dheanú. Níl is agam má smaoinemh maith é ach bunaí mé tréal as. Anois tá sé 5 tar éis a 10 a chlog maidin. Chúisi mé ag a 8 a chlog agus bhí ceacht agam ag leathúir tar éis a 8. Mas maith leat ceachtainna a dheanú aitácaí. Tá nasc clonithe agam sa chur síos. Má bhaineann tú úsáid as an nasc sin is féidir leat $10 a aisle mar chreidmhas buin tréal as. Rathí mé go dtí an chafa síos an móthir mar ba bhaidhm oat milk mocha. Tá cafa de dhí orm ó ma dhia oat milk mocha forfa. Go háirithe sa chafa síos an móthir mar sin téimiid. Tá mé ag fanacht ar mar chapra. Tá achas orm. Tá mé arás IRISH for mé mar chafa, mar chapra. Tá mé sásta. Dala an scéal ní cheannaíonn breakfast a gach like ní cheannaíonn breakfast a bríomh. Ach inniu bhí sé de dhí orm. Tá mé chun fécinint ar an vlog nua tá ag Cambria Joy. Fécha mé an bhí seán, isi mé ma breakfasta, áhí mé ma chafa. Tá mé chríochnithe anois, bhí an chapra an scardach. Chríochnigh mé an chapra ó bhí sé an scardach. Bhí ma chafa go hálainn. Tá mé beag nach chríochnithe. An sin tá sochaí agam le glanú. Agus bé mé ag éisteach le podcréalú ó Duolingo a Spanish nuair a tá mé ag glanú na sochaí. Anois tá fáilis glanú le deanú agam. Seo tá mé fósa glanú agus éivíonn lom ag deanú an fáilis glanú. Glanú agus an sin deanhí mé aclaíocht. Tá mé chun aclaíocht a dheanú anois. Agus I gcónaí álam seo nuair a dhéanam aclaíocht ó Women's Best, dala an scéal, is éivíonn lom Women's Best tá siad anmhaith. Tá mé ag obair ar mo chosa inniu, agus tá mé ag deanú físeán ó Vicky Justice. Is éivíonn lom a cud físeán. Tá mé ar bís, so tá sóí muid. Bhí sin anheachar ar fad. Tá mé ar mo thuamhneas anois. Tá foiinne bhagam ach tá mé ar mo thuamhneas freisin. Tá cí de dhí orm agus an sin deanhí mé lón. Seacláid agus dean dearmid ar an bhacail do coconut ceapam canó. Canó
Rud. Anos, chocolate agus coconut is even lum a sé go hénta. Cínog protein. Tá mi net a big faoi stras inis mar caihí mé lón a dhéanú agus a ihe agus olbú do má rangana as Gaeilge agus a cheann a Spanish. Alhí mé seo deanhí mé pasta le pesto. Me gusta un montón de las series, pero no puedo, what was it? No puedo pensar. No, sí, ahora no me acuerdo. No me acuerdo. Or you can say, no se me ocurre ahora. Okay. Yes, I've heard that before. Okay. That you are like ready to go to sleep, ready for bed. Like, te dejaron de cama. They left you like destroyed. Right. Te dejaron de cama. Oh, me gusta. No estoy muy cansada, pero me duelen los ojos cuando estoy usando mi laptop, like computer. Sí. Sí, la computadora. Computadora. La laptop. Derry no es una ciudad grande. Y no hay mucha gente de otras partes del mundo. Tá mé tuirse tríochta. Chríochnaí mé marangana buchas le dia. Bhain mé an solta as ach is fualam bheith ag féchant ar an scalan ar fiú níos mó na cha uair. Nílam deanta leis an vegetal deanú agam aniu. Chaithí mé dul go dtí an siapa. Agus an sin deanhí mé an jinnear. Agus tar éis sin luchí mé I moscí le a hol. Rinne mé dearmid. Chaithí mé scrúdú a chursas ar Instagram. Nabi barcha be mé cearcolóir tásúlagam. Tá broin agus tuirse an dónarm ach chaithí mé ma dhinnear a dheanú fós. Bé mé ag deanú rís le chicken satay agus broccoli. Is éibilm an bhéle seo tá sé an bhlásta agus tá áchasarm so mar sin tá sóí mé ag deanú mo dhinnear. Féich ar seo is cácar mé. Anis tá má dhinnear deanta tá ácras orm bé mé ag ihe má dhinnear agus ag buin salt as Better Call Saul tá mé ag féchant ar an chláir seo ar Netflix. I said that like Scottish. Netflix. Chríochnóí mé an vlog anis. Tásúla gom gur bhain sibh solta más maicliv an vlog deanhí mé níos mó atá sé uafásach ní anhí mé on vlog eile. Ar aon nós gur míle maith agah agus slán libh. Tá go leor tá nás cloinithe agam I mo bhail. Tá nás cloinithe níl aon baine bhin Corca? ní chuimhin lom an fácail do oats or oat. Tá gom ggóil oatmeal bhin chorca ceapam. Ar aon nós níl aon oat milk agam. Rinne mé ma labia
I made my labia. Highly inappropriate. Níl so gom conas féidir lom an camera a chasú hart. Tá mó ní féidir lom an Lord. John hí tá mé dú dáte. Ná. Yeah. Inis dom ma one two Netflix. You wanna watch Netflix, Paul? Okay. To tertiary.